saya mau bikin video cara memasang ini nih, klakson keong tanpa relay. Nih, tanpa relay di motor Honda Beat. Nah, nanti itu kita bongkar dulu depannya. Nah, sorry sembari ngerokok ini, kita bongkar dulu. Jadi nanti saya bongkar dulu itu depannya, sekalian ganti ini kan ngatur sen yang kedipnya cepat itu loh, tip. Nah, oke, nanti tunggu saya bongkar dulu ya. Nah ini udah saya lepas batok palanya, udah saya lepas semua. Nah ini bentuknya, ini nanti kita lepas. Nah barangkali kalau di sini memang gak ada bawahnya ya, nanti kita coba lepas ini kita tinggal sebelum pasang kita coba dulu apakah jalan apa enggak. Ini kabel ada dua, tapi warnanya sama, hijaunya. Sama. Ini warna hijaunya sama, cuma agak muda. Seperti ini. Coba dulu ini yang bawah tadi ya. Kita coba dulu asal dulu, teman-teman ke konsep. Oh ini ya. Bisa nggak tanpa relay kan? Kita on dulu entasnya. Kita coba. Kencang ya. Jadi bisa tanpa relay. Oke, kita tinggal pasang ini aja. Tinggal lepas ini. Baut ini kita lepas. Baut 14 atau 20 gitu. 20 12. Nah ini seperti ini yang saya pasangnya, tapi terjangkau di depan sini seperti aslinya, tapi takutnya kurang masuk ntar di batok palanya itu loh, lampunya. Nah kita coba pasang kayak gini dulu, kita coba pasang batok palanya.
nggak nyenggol sama sekali. Oh, masih ada ruang. Coba pasang dulu. Kita coba. Oh, ininya agak kaki. Jadi cuman di sini agak renggang ini, masalah kan yang tadi di sini mentok. Nggak apa-apa lah, agak renggang, nggak sama, nggak masuk krep ini nggak masuk krep. Oke, udah kelar semua, kita tinggal bongkar ini terus ganti sennya yang berkedip ya. Oke. Karena itu sudah saya ganti. Ini relay aslinya yang bawaan dari Honda, dari mereknya Denso. Sudah saya ganti sebenarnya. Nah, kalau pakai relay ini saya belum tahu bagaimana, bisa apa enggaknya, nggak bisa saya rubah kemarin. Nah, ini ganti pakai merek ini. Mungkin kalau merek nggak jadi patokan ini ya, tapi yang jadi patokan ini. Nah, itu ada pengatur ininya. Bentar, tuh ini nih ada pengatur, kelihatan nggak? Nah, ini pengatur untuk kecepatannya. Coba nyalain. Nah, ini udah jadi.
titnya bisa diatur. Tip lampunya bisa diatur. Seandainya saya putar lagi, nanti saya ambil obeng yang lebih kecil. Nah,